Уӕ изӕр хорз, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, ацы изӕр та сымахимӕ уыдзынӕн ӕз, Къутӕрты Айдӕ, эфиры изӕры рад. Мах та уын абон бацӕттӕ кодтам цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Ацы хъӕуӕн цымыдисаг истори ис, хъуыстгонд у зындгонд адӕмӕй, ис дзы бирӕ цымыдисаг бынӕттӕ, хиирхӕфсӕн фӕзтӕ. Уӕдӕ уӕ кӕд хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонын фӕнды, уӕд табуафси, бакӕсут нӕ равдыстмӕ. Мӕ хъӕу, хъысмӕтӕн агурӕм йӕ хӕрзтӕ, мӕнӕн та ме стырдӕр лӕвар, ӕрмӕстдӕр райгуырӕн хъӕубӕстӕ, ӕрмӕстдӕр райгуырӕн хӕдзар. Бирӕгъзӕнджы уӕнгты цӕугӕйӕ адӕймаджы зӕрдӕйы алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны. Иуӕй йӕ ӕмбарыс, ӕрдзы хъӕбысы кӕй дӕ, уый, иннӕмӕй та хъуыды кӕныс, ахӕм ӕнкъарӕнтыл дӕ ӕрмӕст ӕрдз бафтаудзӕн. Диссаджы нывтӕ. Бирӕгъзӕнгыл ацы аз 240 азы ӕххӕст кӕны. Ацы хъӕуӕн цымыдисаг истори ис. Уый бӕрӕг у хъӕуӕн йе ддаг бакастӕй дӕр. Бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй бӕрӕгбонмӕ рагагъоммӕ райдыдтой цӕттӕ кӕнын. Адӕймаджы цас фӕнды, уыйас нӕ ӕнтысы къухы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый, фӕлӕ ис нӕм фӕндтӕ дӕр ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй сараздзыстӕм. Бирӕ хъуыдытӕ нӕм ис, хорз хъуыдытӕ ӕмӕ кӕд къухы бафтиккой. Диссӕгтӕ ӕвдисӕг Никъалайы аргъуан, чиныгдон, стыр скъола, культурӕйы артдзӕст, суардӕттӕ. Хъӕуы ис бирӕ алыхуызон цымыдисаг бынӕттӕ. Кӕд дзы ӕрыгӕттӕн куысты бынӕттӕ уыйас нӕй, уӕддӕр архайынц, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕн исты уавӕртӕ саразой, ууыл. Ис нӕм аст аивадон къорды. Иууылдӕр кусынц, сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй цӕуынц. Мӕнӕ нӕм ӕрӕджы фестиваль уыди районы ӕмӕ нӕ драмкъорд бацахста фыццаг бынат Амраны рухсы дӕр, иу фӕстӕ та фестиваль республиканский Молодость Осетии. Уым дӕр бацахста фыццаг бынат, сӕ разамонӕг у Пагӕты Зӕринӕ. Хъӕуы чи схъомыл уа, уый ӕндӕр адӕймаг у, ӕндӕр сывӕллон, ӕндӕр ахуыр Йӕ мӕнӕ горӕтаг сывӕллӕттӕ адон кӕнгӕ дӕр цыма не скӕндзысты. Фӕлӕ адон ныфӕнды, мӕ зӕрдиагӕй цӕуынц. Ацы чиныгдоны та кусы Уататы Индирӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ куыст бирӕ уарзы. Уый бӕрӕг у йӕ чингуыты вӕрдӕй дӕр. Сывӕллӕттӕ ныртӕккӕ кӕд се ргом чингуытӕм бынтон нал здахынц, уӕддӕр хъӕуы архайынц, цӕмӕй уавӕр хорзырдӕм ива. Ис ма дзы суардӕттӕ дӕр. Уырдӕм цӕуынц бирӕ адӕм. Ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр. Къутӕрты Аидӕ, Хуадонты Мӕхӕмӕт, Осетия-Ирыстон. Уӕдӕ бакастыстӕм ӕрмӕгмӕ, ӕмӕ абон махмӕ нӕ студимӕ саккаг кодтой Габуты Мурат, Цогойты Таймураз ӕмӕ Дзӕрӕхохты Станислав. Бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбадзыстут, уый тыххӕй ӕхсызгон нын у. Мӕ хорз уаид, Станислав, куы ныррадзурис, ӕрмӕ нӕ цымыдисаг ӕрмӕг федта ӕмӕ бӕлвырддӕр бирӕгъзӕнджы тыххӕй. Куыд зонӕм, афтӕмӕй йыл ацы азы ӕххӕст кӕны 240 азы. Бирӕгъзӕнджы хъӕубӕстӕ равзӕрдис, ӕртӕ хъӕуы равзӕрдис йӕ тъӕпӕн Ирыстоны. Уыдон сты Бирӕгъзӕнг, Салӕгӕрд ӕмӕ Дур-Дур. Ӕмӕ 1785 фыццӕгӕм азы равзӕрдис, ӕртӕккӕ цы ран ис, уӕд нӕ, фӕлӕ гӕнахӕн йӕ хуссар фарс. Мӕйом чи рцарди, уыдон уыдысты иууылдӕр Цъамадӕй рацӕугӕ, стӕй Дагомӕй рацӕугӕ. Ме уыдон скодтой, уыдон стыртӕ мыггаджы, фыццаджыдӕр Гӕбутӕ, Дзӕрӕхохтӕ ӕмӕ Агънатӕ. Стӕй уый фӕстӕ сабыргай-сабыргай дӕлӕмӕ цыдысты, зӕххытӕ уже нал фаг кодтой уым гӕнахыл, ӕмӕ бынӕй кодтой цӕхӕрадӕттӕ, ӕмӕ уырдӕм ӕрбафтыдысты уже Цогойты мыггӕгтӕ, Гапты мыггӕгтӕ, Себетты мыггаг, Гермазы кӕйдӕр ма дзы рох кӕнын, мӕ уым ӕрцардысты. Стӕй фӕстӕ сабыргай-сабыргай цард размӕ куыд цыди, афтӕ хъӕубӕсты адӕм дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой ӕмӕ сабыргай-сабыргай мӕнӕ абон цы хъӕубӕсты цӕрӕм, уыцы хъӕубӕсты 1900 сӕдӕ азы уыцы рӕстӕг уым ӕрцардысты. Абон мӕнӕ кӕм цӕрӕм, Бирӕгъзӕнджы, зӕронд Бирӕгъзӕнджы хинӕй уым Еуи. Уыйадыл ын ис цӕгӕйдӕр цымыдисаг истори уӕ хъӕуӕн, ӕмӕ мӕнӕ хистӕр кары адӕм дӕр нӕм. Ӕрбацыдысты мӕ хорзӕхӕй, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын мӕнӕ Мурат радзур, гыццыл бӕлвырддӕр, ды та бирӕгъзӕнг Германы куы бафӕрсит исчи, цӕмӕй у хъуыстгонд бирӕгъзӕнг, уӕд цавӕр дзуапп раттис? Йӕ адӕмӕй. Фыццаджыдӕр у. Ну, йӕ адӕмӕй, вот, конечно, уый афтӕ у. Бирӕгъзӕнг Мӕнӕ куыд радзырдта Славик, афтӕ тынг рагон хъӕу у. Бирӕ зӕнджы цардысты ахӕм адӕм. Ирон ӕгъдауыл хӕст чи уыд, хорз, чи зыдта ирон ӕгъдӕуттӕ, уыдонӕй. Уыдонӕй ӕз ӕрыййӕфтон ӕппӕты раздӕр дзы зӕгъӕн и Уӕлӕсаты Гадӕкко, зӕгъгӕ. Кӕд ма мын ацы лӕппутӕ дӕр зонынц. Ӕз ма йын уырдыг дӕр лӕууыдтӕн уырдыг. Гадӕкко, зӕгъгӕ, уӕззау зондыл хӕст чи уыд, уӕззау зондыл ахӕм адӕймаг. Зӕгъӕн ис, уым бирӕтӕ, ну, бирӕ дзы ис ахӕм адӕмтӕ. Уый зӕронд, зӕрӕдтӕй зӕгъын. Зыдтон ӕз уым Дзӕрхохтӕй Георги, зӕгъгӕ, ахӕм лӕджы, зӕронд лӕг чи уыд, ахӕм, уый дӕр зондджын кӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, куырыхон адӕймаг, зӕгъгӕ, ахӕмтӕ. Хӕр ма ныртӕккӕйы рӕстӕджы адӕмтӕй та Гӕбутӕй Геор, зӕгъгӕ, лауреат Сталинской преми кӕй хуыдтой, дважды лауреат Сталинской преми, зӕгъгӕ, ахӕм уыди, ну, уый мӕнӕ мӕхи Гӕбутӕй зӕгъгӕ, уый тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ уыд. Лауреат Сталинской преми дыууӕ хатты. Иу хатт ӕрхъуыды кодта, мӕнӕ самолеттӕ куы фӕзындысты, тормозные двиг тормоза, уӕд-иу судзгӕ кодтой. Ӕмӕ фыццаг ӕрхъуыды кодта мӕнӕ Т-34 танк, уымӕн. Броня. Броня, броня. Броня, о, йӕ броня. Стӕй та уӕд ӕрхъуыды кодта, мӕнӕ самолетты къалоткӕтӕ чи тормозные, уыдон дӕр судзгӕ кодтой, уым дӕр та ахӕм спецсталь. Уартӕ куыста Днепроспецсталь, зӕгъгӕ, Запорожьейы, ахӕм заводы, главный инженерӕй. Уый-иу иннӕтӕй дӕр ӕртӕккӕ дӕр нӕ мӕнӕ зӕгъӕн и мӕнӕ Агънаты Земӕ. Уый дӕр бирӕгъзӕнгӕй? Уый дӕр у бирӕзӕнггаг адӕймаг. Агънаты Земӕ, народная артистка Северной Осетии. Зӕгъӕн и ноджыдӕр Жаннӕ, мӕнӕ Гӕбуты Жаннӕ, уый дӕр нӕ бон зӕгъын у гордимся, национальная гордость Бирӕгзанга. Ахӕм адӕймӕгтӕ нӕм бирӕ и. Так что уыдон се ппӕтыл куы дзурӕм, бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Таймураз, дӕумӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн исты зӕгъинаг уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ цӕгӕй дӕр Герман уӕдӕ куы уӕм уыдыстӕм, ӕрмӕг куы истам, уӕд адӕм дӕр тынг зӕрдӕргъӕвдӕй дзырдтой бирӕгъзӕнджы тыххӕй. Мӕ хорз уаид, ды дӕр нын куы зӕгъис. Бирӕгъзӕнг кадджын хъӕу рагӕй дӕр. Ӕрмӕстдӕр йӕ дыргъбӕлӕстӕ чи уыдысты, дыргътӕ дардтой, дыргътӕ. Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр сӕ зыдтой. Фӕлӕ уыдон фыдӕбон дӕр сыл бирӕ хъуыди, кӕйдӕр загъдау сыл кодтой фыдӕбон дӕр. Фӕлӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ нӕ кӕстӕрты тыххӕй тынг хорз кӕстӕртӕ нӕм и, бирӕ зӕнджы хъӕуы. Мӕ канд мах хъӕуы нӕй, иннӕ хъӕуты дӕр афтӕ сты. Ӕртӕккӕйы рӕстӕджы уе ппӕт дӕр уынут, тынг уӕззау, мӕнӕ ацы низы фӕстӕ тынг уӕззау ӕмӕ тынг зындзинад меттӕм адӕймаг цӕугӕ дӕр никӕмӕл кӕны. Ӕмӕ йӕм кӕстӕртӕ фыдӕбон фылдӕр йом кӕнынц ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, сӕ цӕрӕнбон. Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ цы фӕндӕгтыл цӕуынц, цы мад ӕмӕ фыдмӕ хъомыл кӕнынц. Уым рӕсугъд ӕнӕнизӕй куыд уой семӕ, зындзинад куыд нӕ ййафой, фӕлӕ хорздзинӕдты сӕ хъарудзинад куыд уыдисой, нӕ Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ис сӕм сӕрӕн, тынг сӕрӕн лӕппутӕ, кусгӕ дӕр кӕнынц, сӕ фылдӕр кусгӕ кӕнынц. Фӕлӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы цы сӕ къаддӕр ӕмбисӕн куыст дӕр ницы мӕгуырмӕ. Архайынц уӕддӕр фыдӕбон кӕнынц. Мӕнӕ хъӕуыхицау чи у, Черчесты Аслӕнбег, ой дӕр кӕстӕр у. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕрӕджы байдта кусын мӕнӕ дыууӕ азы размӕ хъӕуыхицауӕй. Ӕмӕ йӕ кӕстӕртимӕ ӕмдзуар у, ӕмдзуар. Тынг хӕларӕй сӕр семӕ. Ӕмӕ мӕнӕ Славик дӕр зоны, мӕнӕ Мурат дӕр ӕй зоны. Нӕ доны уавӕртӕ тынг уӕззау ран конд сты. 9 километрӕй нӕм цӕуы дон. Ӕмӕ арӕх дон нал вӕййы. Ӕмӕ йӕ уӕд Аслӕнбег уыдонимӕ дзурын дӕр дзы никӕмӕн хъӕуы. Кӕмӕздӕриддӕр техникӕ вӕййы, цыдӕриддӕр цалцӕггӕнӕг сӕм вӕййы, уый райсынц. Ӕмӕ ӕнӕдзургӕ цӕуынц, афтӕ нӕ цӕуй. Ӕмӕ йӕ бафыдӕбон кӕнынц тынг. Йӕ бацӕуӕн тетӕ дӕр тынг ӕвзӕр сты. Хӕсты размӕ конд уыди. Нӕ фыдӕлтӕ сарӕзтой. Ӕмӕ йӕ нӕ фыдӕлтӕ сарӕзтой. Ӕмӕ йӕ уым фӕфыдӕбон. Алы ран дӕр афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ зындзинӕдтӕ фылдӕр цӕуы, мӕ зындзинӕдтӕ фылдӕр йед кӕнынц, зианты фылдӕр архайынц. Ӕмӕ сӕ хорз замантӕ кӕнӕд, нӕ цӕст сын уарзы. Тынг рӕсугъд фӕсивӕд нӕм и. Мӕнӕ ма кӕстӕрты хайыр нӕ загъта Таймураз. Бирӕ зӕнджытӕ ахӕм дзӕбӕх кӕстӕртӕ фӕзындимӕ диссаг. Ерора Къозырты лӕппу Сергей Олимпиадӕ рамбылдта Бразилийы кӕстӕрты хсӕн хъӕбысӕй хӕцтӕй. Уыд ма нӕм ис мӕнӕн ме фсымӕры лӕппу цалдӕр хатты чемпион мира, цалдӕр хатт чемпион Европы. Йӕ цӕст Аланы фӕкафыди 12 азы. Мӕ мӕгуыр йӕ цӕст фӕхаудис. Аланы мӕнӕ хъаматыл репетици кодтой, ӕмӕ йӕ цӕст фӕхаудимӕ. Инвалидты хсӕн РСИО-сы иууылдӕр авд хатты та Уӕрӕсейы рамбылдта. Стӕй мӕнӕ... Габуты Фатимӕ. Фатима, Тима, уый дӕр. Мастер спорта международного класса. Хорз кӕстӕртӕ дзы. Сӕ къухы бирӕ кӕмӕн сӕ ахӕмтӕ. Ермӕнӕ Черчеславиктӕ куы фӕзӕгъынц, махӕй Славик хонӕм, нӕ Станислав у, ӕнӕхъӕн зӕххы къорилӕй, уыдӕр Станиславӕй зонынц. Фӕлӕ уый дӕр мах хъӕуккаг у, зӕй мах хъӕуккагыл нымайын. Мӕхӕдӕг дӕр бахудынмӕ фӕзӕгъын, дам, кӕцӕй хъӕуккаг Уыйадыл хорз у, кӕстӕрты кой дӕр скодтат, зӕгъгӕ, уым хорз кӕстӕртӕ ис, зӕгъгӕ, уыйадыл мӕ зон ӕмӕ йӕм барын афтӕмӕй, ӕмӕ бирӕгъзӕнджы ис хорз хистӕртӕ дӕр. Сымахыл дӕр зыны, ӕмӕ бӕрӕг у сымахӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр зонд бацамонынмӕ дӕр дӕ исты афӕрсынмӕ дӕр уӕддӕр хъуамӕ хистӕртӕ дӕр уой адӕмы хсӕн. Уыйадыл ма мӕ фӕнда фӕрсын, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алыхуызӕн мадзӕлттӕ дӕр хъавут нӕ саразынмӕ мӕнӕ дыууын 40 азы. Нӕ пълӕнтты ис бирӕ афтӕ хины социально-экономическое развитие Биракзанга. Мӕ дзы ис тынг бирӕ пълӕнттӕ. Мӕ уыцы пълӕнттимӕ уже цӕттӕ сты иууылдӕр, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕм байхъуса нӕ хицауад дӕр, ӕмӕ ӕркӕсӕм иумӕ, ӕмӕ цы гӕнӕн и, уыдон скӕнын хъӕуы. Скъолайы дӕр иунӕг площадкӕ дӕр дзы нӕй не скъолайы. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны иунӕг скъолайы кӕм нӕй площадкӕтӕ, нӕ дзы баскетбольный площадкӕ, нӕ дзы футбольный поле, ницы дзы и. Мазанёдӕттетӕ дӕр кӕд саразиккам уый руаджы. Стӕй ну, бирӕ аразинӕгтӕ дзы, бирӕ цыдӕртӕ дзы. Кӕм кӕдфӕнды дӕр вӕййы цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ ӕнӕаразгӕ нӕ вӕййы. Алы аз дӕр аразын хъӕуы, цыдӕртӕ кӕнын хъӕуы, ӕнӕгӕнгӕ сын нӕй. Тыхӕй мӕ куы нӕ кӕнай, уӕд дон дӕр нӕ уыдзӕн, цырагъ дӕр нӕ уыдзӕн, ницы уыдзӕнис. Ӕмӕ мӕнӕ чи архайы, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, чи хыз кӕны, уыдонӕн. Куыд загътон, афтӕмӕй цӕгӕйдӕр алы хъӕуӕн дӕр ис цымыдисаг истори. Федтам мӕ ӕрдӕбон ӕрмӕг ӕмӕ уым куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй уыйадыл уым дӕр бӕлвырдӕй дзырд уыд, зӕгъгӕ, ӕппынӕдзухдӕр ногдзинӕдтӕм бӕллут. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ, уый бӕрӕг у мӕнӕ цы суардӕттӕ уым и, уыдонӕй дӕр, нӕ? Уыдоны тыххӕй дӕр ма мӕ бирӕтӕн у цымыдисаг уыцы суардӕттӕ, уымӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн дӕр пайда сты. Цӕмӕ гӕсгӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы цӕрджытӕй хуыздӕр ничи радзурдзӕн. Йӕ рӕстӕджы уыдон куы бурицӕг скодтой, уӕд кодтой сӕ мӕнӕ геологоразведкӕ Цогойты Батырбеджы фырт Виктор уыдис сӕ хицау. Ӕмӕ риу сӕ нӕуттам буровой куыстытӕ кӕнынц, фӕлӕ агуырдтой ӕндӕр цыдӕр. Зӕгъӕм, нефть агуырдтой ӕмӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ 3000 километры куы ныххӕццӕ сты, ну, гыццыл 3000-мӕ нӕ 2000 цасдӕр, 900 цалдӕр метры. Еуӕд уыцы тӕфтондон слӕбурдта, уӕлӕмӕ слӕбурдта. Мӕ йӕхи хъаруйӕ цӕуы, йе рдӕр йӕхи хъаруйӕ цӕуы, насостӕ дзы нӕй, иу дзы нӕй, афтӕмӕй цӕуы. Йӕ тӕвддзинад та у 55 градусов. Ӕмӕ адӕм цӕуынц, уӕлӕ дзы скодтой сын, сын улӕфӕн бынӕттӕ дӕр скодтой. Мӕ дзы фыццаг, конечно, ахӕм уавӕртӕ дзы нӕ уыди, фӕлӕ ӕртӕккӕ дзы ис тынг хорз уавӕртӕ. Ӕмӕ сӕм адӕм дӕр цӕуынц ӕмӕ афтӕ скодтой, бирӕгъзӕнджы хъӕубӕстӕй чидӕриддӕр цӕуы, уыдонӕн лӕвар, фӕлӕ иннӕтӕ чи рбацӕуы, уыдонӕн та уымӕ гӕсгӕ фидгӕ сӕ кӕнынц, фидгӕ кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр, куыд загътон, афтӕмӕй сты пайда адӕймагӕн. Сты, сты. Ӕмӕ бирӕтӕ ма дызӕрдыг дӕр кӕнынц, кӕд ӕмӕ уый раст нӕу, зӕгъгӕ. Цы пайда сты ӕнӕниздзинадӕн, хорзӕхӕй? Суставтӕн пайда сты. Ну, йӕ мидӕмӕ назыммӕ дӕр бӕззы, уый дӕр мидӕгӕй дӕр хуылфыдзаумӕттӕн кӕцыдӕртӕн, по-моему, ӕхсӕнӕн. Хорз у. Стӕй ма, по-моему, иннӕтӕ дзӕбӕх сӕ нал хъуыды кӕнын. Кӕддӕр уыцы донӕй ӕз мӕхӕдӕг архайдтон йемӕ Пятигорскмӕ дӕр аластам уыцы дон анализтӕ кӕнынмӕ ӕмӕ сӕ ну скодтам сӕ ӕмӕ дзы уыдис тынг бирӕ хорз показанитӕ. Еродон руаджы адӕм цӕуынц, сӕхи дзӕбӕх кӕнынц, кӕмӕндӕрты ххуыс кӕны, кӕмӕндӕрты не ххуыс кӕны, алкӕмӕн иухуызон не ххуыс кӕны. Ӕнӕуый бирӕ адӕм цӕуы, бирӕ адӕм цӕуы. Уым мӕнӕ санаторий саразиккой, уый тынг хорз уаид, бӕргӕ. Мах дӕр куы рцыдыстӕм, уӕд хъуыды кодтам, зӕгъгӕ, пындзы зӕгъын, ахӕм ницы ис гӕнӕн. Санаторий дзы тынг хорз у. Ма дзы ис дзы гостиница дзы ис, цалдӕр адӕймагӕн дзы и Мӕнӕ дзы гостиница. кусы Ира, ӕмӕ кӕд йӕ къухы бафтид, уый ус хабӕрттӕ. Уый бӕргӕ хорз у, хъӕуты ахӕм бынӕттӕ куы уаид, уӕд фылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Ахӕм бынӕттӕ бирӕ рӕтты нӕй. Нӕй, фӕлӕ мӕнӕ хиирхӕфсӕн, дӕ фӕллад кӕм ауадзай, мӕнмӕ гӕсгӕ уый мӕнӕ туризмӕн дӕр ахъаз у, афтӕ уым нӕ кӕсы? Ӕз мӕхӕдӕг туризмы, советский туризм, афтӕ йӕ схонӕм, фараст азы бакуыстон. Алагиры турбазӕйы хицауӕй бакуыстон авд азы, стӕй Цъӕйы уӕлӕ Горянка гостиницӕ чи хынди, уым дӕр дыууӕ азы бакуыстон. Ӕмӕ уӕд цас адӕм цыди Ирыстонмӕ улӕфынмӕ, нӕ рӕсугъддзинӕдтӕм кӕсынмӕ, уый фӕзминаг уыдис. Ӕртӕккӕ бирӕ-бирӕ фӕкъаддӕр ис. Уыйбӕрц нӕм цӕугӕ дӕр нал кӕны. Ӕрмӕн ӕртӕккӕ Мамысоны проектмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иууылдӕр, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый уыдзӕни тынг хорз. Уый тыххӕй ма дзы цасдӕр куысты бынӕттӕ дӕр уыдзӕни, стӕй дзы адӕм, бирӕ адӕм цӕудзӕни алы рӕттӕй. Ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕсарӕнтӕй дӕр цӕудзысты мӕ уындзысты, Ирыстон цавӕр диссаджы хорз бӕстӕ у, уый. Уыйадыл диссаджы чиныгдоны дӕр уыдыстӕм, ӕмӕ кӕд бынатын уыйас нӕ Германы бирӕгъзӕнджы, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ у хъӕздыг, исты бирӕ хъӕздыг ӕрмӕджытӕ дзы исӕгӕй дӕр. Ӕмӕ дзы федтон чиныг, Станислав Дус чиныгмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бар дарыс, мӕ куыд фехъуыстон, афтӕмӕй хъуамӕ ног рацӕуа мыхуыры. Афтӕ. Уый уыди 2000 фӕндзӕм азы сарӕзтон уыцы чиныг. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ юбилеймӕ цӕттӕ кӕнын, мӕнӕ бирӕ ӕрмӕг ӕмбырд кӕнын ӕмӕ адӕм дӕр цыдӕрхуызон систы. Ӕрмӕг курын уже иуӕй-иутӕй мӕйгӕйтты. Ӕри-ма мын дӕ фыды хабӕрттӕ, иууылдӕр ма мын цы кӕмдӕр уӕм и, къамтӕ уӕм и, ордентӕ, сӕ ордентӕ кӕм сты, мӕ мӕм сӕ риут, мӕ сӕ мӕйгӕйттӕ хӕссынц. Адӕм цыдӕрхуызон систы. Ӕмӕ кӕмӕдӕр уже куы бадзурын ӕртыккаг хатт, цыппӕрӕймаг, уӕд мӕхӕдӕг фефсӕрмы вӕййын, мӕ сӕм нал дзурын. Ӕрмӕн ӕртӕккӕ знонӕй ды уыдтӕн Иры издательствойы. Моем замманай лӕппуимӕ, техты лӕппуимӕ, Тамикимӕ, Тамерланимӕ базонгӕ дӕн. Мӕ афтӕ баныхас кодтам, куыддӕр ӕмбырд кӕнон, йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, куыддӕр фӕуон ӕмбырдгонд, мӕ мын нырма, ӕцӕгӕн, иу гыццыл ма мын, иу цалдӕр ма мын, мӕ хъӕуы иу цалдӕр адӕймаджы, иу ӕцӕгӕн дӕс адӕймаджы. Ӕмӕ тынг хорз чиныг рауайдзӕнис, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уым ног ӕрмӕджытӕ нӕ фӕзындзысты? Ног ӕрмӕджытӕ, стӕртӕ дзы бафтаудзыстӕм. Ног хорз адӕм нӕм фӕзындис. Ӕрмӕнӕ Таймураз мӕ рафарсмӕ иу нӕ зӕгъын, фӕлӕ йӕ лӕппу чи у, уый ӕртӕккӕ цасыл цӕуы, цасыл цӕуы тӕккӕ Черменыл. Ма уже полчы хицау. Академи фӕцис. Мӕ ахӕм ду боевой офицер, ахӕм мӕ диссаг. Ӕз мӕнӕ кӕмдӕр амыдтӕн, мӕнӕ кӕмдӕр Кисловодскы ку ӕви кӕм уыди, кӕм службӕ кодта? Пятигорскы. Ӕмӕ все по стойке смирно у него ходили. У Цугуева, Чермена. Это такой офицер. Ахӕм офицертӕ армийы нал. Ахӕм офицертӕ куы уыдаид, мӕнӕ развал армийы, фӕлӕ ну, Ӕвӕццӕгӕн, нӕ фехӕлд, арми нӕ фехӕлдаид, ахӕм лӕппутӕ куы уыдаид. Цымыдисаг ма мӕм фӕкасти уый дӕр, ӕмӕ уын ис ӕцӕгӕй дӕр аив, уыйадыл рӕсугъд аргъуан. Уыцы аргъуаны куы мӕнмӕ гӕсгӕ скӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр у цымыдисаг, уыйадыл дзы цы цыртдзӕвӕн федтон кӕрты, уымӕй дӕр. Кӕд гӕнӕн ис, бӕлвырддӕр мӕм нӕ радзурут, Уымӕн ӕмӕ хъуамӕ зоной ӕрмӕст Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма хорз уаид фӕсарӕнты дӕр. Ну, ӕрбирӕгъзӕнг иууылдӕр ӕй зонынц, мӕнӕ Мурат дӕр ӕмӕ Таймураз дӕр зонынц, уыцы аргъуан чи сарӕзта, уый уыдис мӕ ме рхорд, кӕимӕ схъомыл стӕм, уый Таймураз Гӕбуты Смартыл Смарты хорзӕхӕй уӕд, рухсаг уӕд. Ӕмӕ иу рӕстӕджы мӕнӕ ӕрмӕг куы байдтон ӕмбырд кӕнын, уӕд мӕм дзуры, ну, хынджылӕгау мӕм дзуры, райхъус, дам, ма, чиныг, дам, куы фыссыс, Мӕ, дам, нӕм аргъуан уыди, мӕ зӕн уыдис, мӕ, дам, кӕцы аз уыди, мӕ зӕн 1905 азы. Мӕ, дам, истӕм исты ӕрмӕг дӕм ис, мӕ зӕн ис, архивӕй мӕм мӕнӕ гӕххӕтт ис. Мӕ, дам, мӕм не рарвит. Мӕ зӕн цы кӕныс? Мӕ, дам, мӕнӕ, дам, хсӕв бонмӕ мӕ фын уынын. Иом нӕ зӕронд скъола уым уыдис фыццаг. Мӕ, дам, уынын, иом, дам, цыдӕр. Цыдӕр, дам, дзы хъуамӕ уа, цыдӕр урс, урс здани, дам, дзы хъуамӕ уа, ӕмӕ, дам, ӕвӕццӕгӕн, дам, мӕн аразгӕ уыдзӕнис, мах аразгӕ. Мӕ зӕгъын, табуафсис, дам, цыма бон уыдзӕн, уымӕй дӕм фӕкӕсдзынӕн. Фӕлӕ зӕгъын, иу йеддӕр дзы нӕй зӕгъын проблем. Мӕ уӕд бавнӕлдтам, ӕз уӕд дзуӕртты фтыд мыл нӕ уыдис. Мӕ та уым ӕрбадзырдта Владикӕ, уӕд нӕм Владикӕ йед уыдис, мӕнӕ раджы чи амарди Казани, йӕ ном ферох мӕ Владикӕйӕн, Феофан. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, бацу, дам, мӕ аута уӕд Ставрополы базироваться, йӕ йед уым уыдис. Ӕмӕ ссыди, ӕмӕ йӕ афтӕ зӕгъын, афтӕ мӕ афтӕ, крещеный, дам, ды, мӕ зӕннӕ дӕн, уӕд, дам, хӕстӕгдӕр ма суарзтӕн. Мӕ уӕд Быбыз фӕм дзуры, иронау алы бон дӕр кувгӕ кӕныс, уӕд, дам, бацу, дам, ӕмӕ дӕхиуыл дзуӕрттӕ бафтау. Мӕ уӕд фефсӕрмы дӕн ӕмӕ бацыдтӕн, стӕй мӕхи дӕр уже фӕндыдис. Мӕ бацыдтӕн, мӕ уӕд камень заложили зӕгъгӕ, нӕ вӕййы, нӕ фӕзӕгъынц капсулу. Мӕ уӕд сӕвӕрдтам, уым акуывтам, ӕмӕ Владикӕ-иу куы ссыдис, Ставрополӕй ардӕм, уӕд-иу нӕ уырныдта. Дыууӕ мӕйы, дам, ам нӕ уыдтӕн, ӕмӕ, дам, уже къултӕ амад сты. Мӕнӕ, дам, диссаг. Уалынмӕ афӕдзмӕ, афӕдзы мӕрдӕгмӕ скодтам. Мосагӕй дӕр тынг цымыдисаг арӕзт у мӕ мидӕгӕй дӕр дзы уыдыстӕм, нӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕй дӕр афтӕ фарстон кӕйдӕрты мӕ куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй ӕцӕгӕй дӕр чи йыл куыста, уыцы хорз хъуыддагыл, уыдон ахӕм адӕм уыдысты, уыйадыл мӕнӕ Таймураз. Таймураз, уыцы адӕймаг дӕр. Ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕ кодтой, цы хъуыддагмӕ бавнӕлдтой, уый. Ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ хорз хъуыддаг у. Иу хатт мӕ Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Бузныг абон ӕм кӕй ӕрбадзыстут, уый тыххӕй тынг цымыдисаг рауад нӕ ныхас мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай. Аида, дӕуӕн дӕр бузныг. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Мӕнӕ ӕз ацы студийы фыццаг хаттӕн Аланийы арӕх вӕййын. Ӕмӕ тынг рӕсугъд у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ибон уӕ хицауимӕ дӕр базонгӕ дӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Йӕ фыд ма ректор уыди мӕнӕн университеты, Ахуырбег. Ӕмӕ гайтма уӕ къухы дзӕбӕх хорздзинӕдтӕ бирӕ бафтыд. Амонджын ут, ӕнӕниз ут. Хорздзинадӕй цыдӕриддӕр и, уыдоны къухы бафтӕнт. Аме цӕу. Стыр бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ мах та фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цыппӕрдӕсӕм мартъийы Уӕрӕсейы адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт артист Балаты Владимирыл сӕххӕст уыдаид 110 азы. Уый тыххӕй не студийы ӕрныхас кӕндзыстӕм Владимирыл, артисты, хор, артисты хорз чи зыдта ӕмӕ йемӕ чи куыста, уыдонимӕ дӕр. Горӕты фембӕлдтӕн чызгыл зӕрдӕмӕ тынг арф ныхас. Ныр ӕмӕ курынмӕ цӕуын, уым ис йӕ хӕдзары куыст. Амондмӕ рагӕй бӕллыдтӕн, сагъӕстӕй зӕрдӕ куы тыхст. Уалынмӕ сау рӕсугъд чызгай фӕзындтӕ, фенцад мӕ зӕрдӕйы рыст. Бирӕ дӕ бауарзтон, бирӕ амонд мӕ демӕ куы каст. Курын дӕ сау рӕсугъд абон ды мемӕ, сиу кӕн дӕ зӕрдӕйы уарзт. Баллаты Владимиры чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг Ирыстоны зын ссарӕн у. Уымӕн йӕ курдиаты фӕрцы йӕ къухты бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Адӕм ӕй канд зарӕггӕнӕгӕй нӕ зонынц, фӕлӕ ма цымыдисаг сурӕттӕ саразӕг артисттӕй дӕр. Не мбӕлттӕн уыд хорз хӕлар, йе мкусджытӕн та зондджын хистӕр. Ацы изӕр мах нӕ уазджытимӕ бацархайдзыстӕм сымах, нӕ уарзон телевизормӕкӕсджытӕ, хуыздӕр базонгӕ кӕнын Баллаты Владимиры сфӕлдыстадимӕ. Бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут нӕ уазджытӕ, уый тыххӕй тынг цымыдисаг ныхас хъуамӕ сымахимӕ кӕнӕм, ӕмӕ иу хатт ма уын зӕгъын уӕ изӕр хорз. Ода, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Маргарита хъуамӕ дӕуӕй райдайӕм нӕ абоны нӕ изӕр. Рита сӕм ӕввахсдӕр. О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр мӕнӕ федтат диссаджы зарӕг, ӕмӕ хорз уаид, куы рымысиккам Владимиры. Заргӕ кӕддӕриддӕр кодта, хӕдзары дӕр. Райсомӕй-иу куы йӕ зарынмӕ райхъал стӕм. Райсомӕй-иу йӕ хъӕлӕс фӕлвӕрдта ӕмӕ сӕрмагонд фӕлтӕрӕнтӕ ис, музыкалон, музыканттӕ сӕ зонынц. Ӕмӕ-иу райсомӕй зарын райдыдта ӕмӕ-иу афтӕмӕй хӕдзары рацу-бацу кодта. Ӕмӕ-иу не ппӕт дӕр уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕсугъд зӕрдӕйыуагимӕ райдыдтам нӕ райсом. Тынг фӕлмӕн адӕймаг уыдис, тынг ӕнцон цӕрӕн адӕймаг уыдис. Мах иумӕ 15 азы фӕцардыстӕм ӕмӕ никуы дзы фехъуыстон мӕсты ныхас кӕнӕ хъӕр ныхас. Ӕдзухдӕр фӕлмӕнӕй, ӕдзухдӕр мидбылхудтӕй сывӕллӕттимӕ дӕр, хистӕртимӕ дӕр тынг ӕнцон цӕрӕн адӕймаг уыдис. Уый мӕмӕ гӕсгӕ зындис йӕ сурӕттыл дӕр, уымӕн ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр афтӕ у, ӕмӕ сценӕйы дӕр цы ахъазай ӕмӕ цы зӕрдӕимӕ хъазай, уый мӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр гъе мӕнӕ ӕрвылбон дӕр хуымӕтӕг царды дӕр дӕхи куыд дарай, уыдон уӕддӕр ӕмдзу кӕнынц иумӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ у цӕгӕйдӕр. Стӕй адӕймагӕн йӕ удыхъӕд куыд у, ӕвӕццӕгӕн, уый режиссертӕ дӕр уынынц ӕмӕ йын сӕйрагдӕр ахӕм сурӕттӕ иу бабар кодтой. Фылдӕр хъазыдис хъайтартӕ, лирикон хъайтартӕ, азарын кӕм хъуыди, уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ равдисын кӕм хъуыди, йӕ рольты фылдӕр хай ахӕмтӕ уыдысты. Фӕлӕ ӕз артисттӕн сӕ сӕ ныхӕсты радзуринаг нӕ дӕн, фӕлӕ уӕддӕр зӕгъдзынӕн, уыдис ын комедион рольты дӕр, зӕгъӕм, Цӕлыккаты Мӕирбег кӕддӕр театры сценӕйыл сӕвӕрдта Мураты цуан, зӕгъгӕ, ахӕм водевиль. Ӕмӕ уым тынг арӕхстджынӕй ахъазыдис комедион роль, уӕдӕ ахъазыдис Усгур Гаси. Усгур Гаси уый уже ацӕргӕ уыди мӕ уый ӕнцондӕр уыди, фӕлӕ ӕрыгонӕй дӕр ахъазыдис, трагикон роль дӕр ын уыдис, ферох мӕ пьесӕйы ном. Фӕлӕ уый дӕр иттӕг хорз бафтыдис йӕ къухы. Фӕлӕ ма цы хъуыды кӕнын, йӕ бинойнаг иу Берта, ме фсин, уый-иу арӕх дзырдта, уыцы спектаклы куы ахъазыдис, мӕмӕ гӕсгӕ иунӕджы кадӕг хуындис цыма. Бӕлвырдӕй нал хъуыды кӕнын. Уӕд театрмӕ тынг мӕстджынӕй цыдысты, дам, театрдзаутӕ ӕмӕ домдтой, цӕмӕй йӕ Валодяйӕн ма хъазын кӕной уыцы роль, нӕ, дам, ыл фидауы ахӕм ӕвзӕр лӕджы сурӕт, зӕгъгӕ, йӕ нӕ уагътой. Ну, Пашайы фӕндон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый, ӕвӕццӕгӕн, цӕгӕйдӕр Ирыстоны ахӕм нӕй, чи нӕ фехъуыста, Валодя дзы кӕй хъазыдис, уый. Ӕз ма иунӕг хъуыды зӕгъдзынӕн, Валери. Куы йӕ сӕвӕрдтой, уый уыдис 1944 аз хӕсты тӕккӕ тӕмӕны. Ӕмӕ цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ рогдӕр кӕной, ӕнцондӕр кӕной, фӕл, ну, рухсдӕр кӕной, уый тыххӕй. Ӕмӕ спектакль фӕд-фӕдыл 500 хатты аншлагимӕ ахъазыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ гӕсгӕ. Ды дӕр цы хъавыдтӕ зӕгъынмӕ, нӕ? Уыцы Уый дӕр бирӕ цӕуылдӕр дзурӕг у, уӕддӕр ӕмӕ уӕдӕ абон Цӕриаты Валерий дӕр махимӕ ис, ӕмӕ куыд режиссер, афтӕ уый дӕр ныррадзурдзӕни Баллаты Владимиры сфӕлдыстады тыххӕй. Мӕнӕ кӕд бирӕтӕ нӕ зонынц, Рита Баллаты чындз уыди. Уыди? Уыди, у. Ритӕимӕ та ахуыр кодтам иу студийы, мах иумӕ каст фестӕм Мӕскуыйы ӕмӕ стӕм Стӕй аз ӕрцыдыстӕм ардӕм Ирыстонмӕ. Ме уӕдӕй фӕстӕмӕ Балаты Валодяйы хистӕртӕ ма махӕн, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм лӕвар цыди уӕлӕрвтӕй ӕмӕ хистӕр фӕлтӕры бирӕты рыййӕфтам. Ер Валодя уыдис, театр чи байгом кодта, уыдонӕн сӕ иу, 1935 азы. Уымӕ гӕсгӕ ер уыцы рӕстӕджы цы ролтӕ хъазыди, уыдон ӕрмӕстдӕр чинджы фыст сты. Афтӕ сӕ мах кӕд хъуыды дӕр бирӕ бирӕ ролтӕ хъазыди, уымӕн ӕмӕ уыцы студийы фыццаг уыдысты Ирыстон, ирон адӕмӕн фыццаг циндзинад ӕрцыди профессионалон театр саразынмӕ. Уыдон сты фыццаг зӕрватыччытӕ. Уымӕ гӕсгӕ Валодя йӕ уындмӕ дӕр стӕй тынг рӕсугъд адӕймаг уыди. Уӕдӕ уыцы рӕстӕджыты телеуынад дӕр нӕ уыди, уыйбӕрц уӕдӕ радио дӕр кӕд фӕзынди. Уымӕ гӕсгӕ, афтӕ зӕгъӕн ис, театрдзаутӕ сыл хӕлоф кодтой, хӕлоф. Уымӕн ӕмӕ алы артист дӕр уыди тынг кадджын. Уымӕн ӕмӕ сӕ дзырды хъӕд дӕр, се гъдау дӕр, сӕ конд дӕр уыдысты, мӕнӕ цыма сӕ фысгӕ ныккодта исты нывгӕнӕг, ахӕм рӕсугъд фӕсивӕд уыдысты иууылдӕр, цы сылгоймаг, цы нӕлгоймагӕй. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, цард дӕр, хӕсты рӕстӕджы дӕр, хӕсты фӕстӕ дӕр хормагазтӕ нӕ фесӕфтой уӕддӕр сӕ удыхъӕд, ӕмӕ уый уыди сӕйрагдӕр. Ӕз куы зӕгъын, ныр мах ӕрыгон фӕсивӕд ӕрцыдыстӕм, мӕнӕ афтӕ узӕлыдтой ӕмӕ мӕхицӕн афтӕ дзырдтон, ӕз дӕр куы базӕронд уон искуы, уӕд мӕхи афтӕ дардзынӕн, зӕгъгӕ, фӕзминаг уыдысты. Ер Валодяимӕ концерттӕм арӕх цыдыстӕм. Мӕ дӕ нӕ бауырндзӕни, Ӕфсӕрмы дӕр-иу дзы кодтон, фӕлӕ мӕнӕ ӕрыгон лӕппу куыд у, афтӕ-иу раздӕр базди, кӕд фондз сахаты цӕуын, уӕд-иу цыппар сахатмӕ ввахс ӕрбазди. Мый йӕхи цӕттӕ кодта, районтӕм концертты арӕх ластам. Медойты Светланӕ, Володя ӕмӕ ма театры кусджытӕ бирӕтӕ уыди. Ӕмӕ йӕ дзыхы ныхас, стӕй уӕдӕ, зӕгъӕм, афтӕ-иу нӕ уыди, искуыдӕм ныццӕуӕм, мӕнӕн ӕгъдау ма скӕной, зӕгъгӕ, клубы кӕнӕ хъӕуы мидӕг. Кӕй зӕгъын хъӕуы, Валодя-иу хистӕрӕн бадти. Ме рфынгыл дӕр йӕхи куыд дардта, уый мӕнӕн абон дӕр фӕзминаг у, ӕмӕ мӕн дӕр фӕфӕнды зӕгъын, Ермана Валодя йӕхи куыд дардта царды мидӕг, мӕн дӕр фӕнды афтӕ уӕвын. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ йӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕн бирӕ уарзтой. Кӕд-иу искӕмӕн, зӕгъӕм, йӕ рӕдыды тыххӕй дзырдта, уӕддӕр-иу афтӕ загъта, ӕмӕ-иу адӕймаг ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодта, дӕ рӕдыдты дзуры уый, зӕгъгӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн Хуыцауӕй лӕвӕрд у, кӕнӕ та уый у ӕцӕг хистӕры зондахаст, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ дӕхӕдӕг загътай, адӕймагӕн баргӕ дӕр нӕ бакодтай, зӕгъгӕ, фаугӕ дӕ кӕны ӕви куыд. Уый цӕгӕй дӕр афтӕ, ӕмӕ уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕ хистӕртӕн нӕ уайы. Зонын ӕй, фехъусын бирӕтӕ ӕмӕ уый тыххӕй. Уыйадыл Маргарита ӕрдӕбон дӕр ма сдзырдтай, зӕгъгӕ, йӕ удыхъӕд цавӕр уыд, афтӕмӕй рольтӕ дӕр ахӕмтӕ лӕвӕрдтой. Ӕмӕ цӕмӕй бӕлвырддӕр нӕ ныхас сбӕлвырд кӕнӕм, ома фенӕм ӕй, уый тыххӕй мӕнӕ уӕ хорзӕхӕй режиссертӕ равдисут ма нын скъуыддзаг спектаклӕй. Арфӕ дын кӕн, арфӕ гатитӕ, стырдзинад тыххӕй. Иунӕг цардамонджын бӕгӕдамонджын, дӕхӕдӕг амондджын у. Ӕнцӕйӕгтӕ ничи мбаргӕ. Дӕсӕггӕндӕн. О, ӕмӕ сты иу мӕтырдаг. Хуртамыл цъиту кӕм ӕрцыдысты. Усгуры хъуыддаг, хуызгӕс. Ей, уӕхӕнӕс, усгуры хъуыддӕгтӕн мур дӕр ницы мбары. Ницы мбары. Уӕдӕ. Цӕбӕл хъӕугӕси? Ӕз та сиахсыл скӕнӕн. Кӕд дын исчи йӕ удыбӕсты тыххӕй нуазын абародианӕс, йӕ стӕй дӕ худы бынӕй чызгмӕ дӕ цӕстытӕ сараз. Куы дӕм ӕрбакӕса, уӕд ӕм дӕ цӕст фӕтъӕбӕртт кӕн. Кӕд бахуда, уӕд хъуыддаг арӕзт у хъару Стӕй бацархай, бацархай, Гаци, цӕмӕй хибарӕй фембӕлай. Йӕ къухы куы райсай къухы афтӕ, уӕд дӕ арвы тъӕпӕн ахъыдзы кӕн. Федтам скъуыддзаг дӕр ӕмӕ уыйадыл мӕм фарста фӕзынд мӕнӕ Сослан дӕумӕ. Мӕнӕ дзурынц дӕ фарсмӕ цы адӕм бадынц, уыдон, зӕгъгӕ, дам, мах бӕллыдыстӕм. Цӕгӕйдӕр уыйадыл мӕнӕ Валерий йӕхӕдӕг зӕгъы, ды та бӕллыс ахӕм адӕмы ӕмрӕнхъ, цӕмӕй дӕхӕдӕг дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм адӕммӕ куыд нӕ хъуамӕ бӕллай. Ӕз нӕ зыдтон Балаты Владимир, нӕдӕр мӕ бон уыди базонын. Нӕма райгуырдтӕн. Ӕз куы райгуырдтӕн. Фӕлӕ цыбыр дзырдӕй театры бирӕ хатт фехъуыстон хистӕртӕй дӕр, мӕ карӕн лӕппуты дӕр фехъуыстон. Тынг курдиатджын кӕй уыди. Ӕз цы рол хъазыдтӕн Пашайы фӕндоны, ӕз базыдтон ӕмӕ Балаты Владимирӕй хъазыди. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди ахӕм адӕмӕй, ахӕм адӕмӕй кӕй хъазыдысты. Ныр та ӕз куыд Ахӕм амондтӕ кӕй фӕци, нӕ? Зӕгъӕм, куыд у афтӕ? Цы зонын Балаты Владимиры тыххӕй, ахӕм адӕм бӕллын хъӕуы, ахӕм, цӕмӕй уай ахӕм курдиатджын. Кӕд царды мидӕг дӕр дзӕбӕх лӕг уыди, Фӕсефӕндоны раджы сног кодта ӕмӕ Сослан Ӕхсарбеджы ролы хъазы. Ӕмӕ цӕгӕдӕр театр мидӕг ӕдзухдӕр йӕ рӕстӕджы ӕз дӕр хъазты нӕуӕдзӕм азты, стӕй Гуыбиаты Хъазбег. Ӕмӕ дӕуӕн ӕнцондӕр уыди, уымӕн ӕмӕ дӕ ничи загътаид мӕнӕ афтӕ, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы цӕмӕй Ӕхсарбеджы ролы рацӕуай, нӕ дӕ бауырндзӕни, фыццаг премьерӕмӕ, сценӕйы размӕ ӕз мӕ къӕхтыл дӕр нал лӕудтӕн. Ахӕм тынг тарстӕн, ӕмӕ мӕ расхуыстой. Мӕ сценӕмӕ куы рацыдтӕн, ахӕм тарст кодтон, уымӕ зӕгъын, Баллаты Валодяйы фӕстӕ Ӕхсарбег рацӕуын, уый стыр диссаг уыдзӕни. Мӕ мыдыр ӕппынӕдзух афтӕ фӕкӕсы, уымӕн ӕмӕ йыр куыд ын бабар кӕной, ӕз уыцы дӕсныйадмӕ ницы бар дарын, фӕлӕ дын куы бабар кӕной ахӕм сурӕт, уӕд мӕ гӕсгӕ дарддӕр цӕуылдӕр ахъуыды кӕнай, уӕд уымӕй размӕ та чи хъазыд, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ раст спектакль тӕккӕ афтӕ рауади. Уыцы пьесӕ йӕ рӕстӕджы дӕр дзӕгъӕл ӕвзӕрст нӕ уыди. Тынг, йӕ темӕ дӕр тынг рӕсугъд, хуымӕтӕг, стӕй дзы уарзондзинад кӕй уый сӕйрагдӕр, стӕй ахӕм диссаджы зарджытӕ дзимӕ абон ӕппӕт Ирыстон дӕр уыцы зарджытӕ хъуысынц. Ерсӕн мах ӕркастыстӕм, мӕ гыццыл бадзӕбӕхтӕ кодтам абон рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ Валодя Ӕхсарбег уӕддӕр баззади. Ӕз дӕр ӕй хъазтӕн, ды дӕр ӕй хъазыс, дӕ фӕстӕ дӕр мӕ чидӕр хъаздзӕн, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ у, фыццаг фыццаг чи уыди, стӕй хорзӕй куы баззайы, уӕд ӕвӕццӕгӕн баззайдзысты. Уымӕн ӕмӕ уыцы зарджытӕ дӕр мах ӕртӕккӕ гыццыл сӕм базындыстӕм музыкалон фӕлгӕнцӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн рӕстӕг дӕр йӕхи, йӕхи, йӕхи домӕнтӕ ис. Фӕлӕ уӕддӕр ӕдзухдӕр ӕз зарыдтӕн, кӕд ӕй Сослан зары, уӕддӕр цӕмӕндӕр нӕ хъустыл уайынц, Валодя сӕ куыд зарыд, уый. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый ахсджиаг у, ахӕм фӕд ныууагъта. Уый иуырдыгӕй ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, стӕй уыйадыл мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг хаттӕй чи ахъазыди, нӕ, уый дӕр телевизормӕ кӕсджытӕ, нӕ театрдзаутӕ афтӕ сӕ схонӕм, уыдон дӕр сценӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд уыдон дӕр бахъуыды кодтаиккой уыцы сурӕт. Фӕлӕ дарддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр у уый, ӕмӕ дарддӕр чи хъаза, уый ӕвзӕрдӕр ма рауайа. Уымӕн ӕмӕ уый дӕр бахъуыды кӕндзысты. Уый тыххӕй зӕгъдзынӕн. Ирон ӕмбисонд афтӕ мӕ фыдгулы кӕстӕр ма йӕ хистӕрӕй хуыздӕр ма уазӕг, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, уый раст ӕмбисонд раст. Мах дӕр архайдтам, цӕмӕй абоны фӕсивӕд Нӕ хистӕртӕ цӕуыл сӕ цард радтой, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ, сӕ бинонты чи сӕ кӕстӕртӕ уыдоны фӕндагыл дарддӕр ацӕуой ӕмӕ хуыздӕр кӕной рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Ирабоны спектаклы хъазынц иуылдӕр ӕрыгӕттӕ. Мӕ се ппӕтӕн дӕр уӕдӕ Хъӕрджынты Варя, Варварӕйы Мысырхан. Уӕдӕ иннӕ рольтӕ, нӕ, Сланты Къостайы Мысост, зӕгъӕм. Се ппӕты дӕр ранымайӕн ис, нӕ? Ӕмӕ абон адӕмы зӕрдӕмӕ уыцы спектакль куы нӕ фӕцыдаид, уӕд ма мах дыккаг цӕф нӕ кодтаиккам, нӕхи кӕй фӕхудинаг кодта, фӕлӕ ма чи хъазыди нӕ хистӕрты, уыдоны цӕсгом дӕр фӕчъизи кодтаиккам. Уымӕ гӕсгӕ тынг зӕрдиагӕй бакуыстой. Мӕнӕ мӕ цуры не сты, ӕмӕ сӕм фӕнды мӕ се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Хорз кӕстӕртӕ нӕм и, уымӕн ӕмӕ театр хабар афтӕ у. Рӕстӕг дӕр ивы, адӕм дӕр ивынц, уӕдӕ домӕнтӕ дӕр ӕндӕр сты, фӕлӕ уӕддӕр театр цы хӕс и, уый кӕнын хъӕуы, курдиат, курдиатмӕ фтауын хъӕуы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, абоны фӕсивӕд театрмӕ чи рбацыди, уыдон ӕмбарынц, ома, цы сын ныууагътой хорзӕй, уый дарддӕр хӕссын хъӕуы, сафын ӕй нӕ хъӕуы. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕ зӕрдӕ сӕ рухс кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Рита, уыйадыл ма мӕ фӕнды базонын, мӕнӕ сценӕйы цавӕр адӕймаг уыди, стӕй ма мӕнӕ бинонты хсӕн дӕр нӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ ныртӕккӕ бирӕтӕ ӕрыгӕттӕм дӕр хаудзӕн фылдӕр равзарынц ахӕм фӕндаг, ӕмӕ нырма уыйас дӕ къӕхтыл нӕма слӕууыдтӕ, фӕлӕ дӕхимӕ цыдӕр ныккасты, зӕгъӕм. Балаты Владимир та уже уӕддӕр хистӕртӕй дӕр афтӕмӕй хъусын, ӕмӕ куыд хуымӕтӕг уыд, Царды мидӕг дӕр афтӕ. Царды мидӕг дӕр уыдис цӕгӕйдӕр тынг хуымӕтӕг, ноджыдӕр ма иу хатт зӕгъын, фӕлмӕн адӕймаг. Стӕй тынг бӕрнон адӕймаг уыди. Кӕд театры ӕртиссӕдз азмӕ ӕввахс фӕкуыста, уӕддӕр йӕ иунӕг рацыд дӕр сценӕмӕ мӕнӕ куыдфӕндыйӕ нӕ уыдис. Тынг бӕрнонӕй-иу цӕттӕ кодта йӕхи. Хердӕр ма нӕм ӕвӕрд сты йӕ архивтӕ сӕ схонон нӕ, цы рольтӕ хъазыдис, уыцы текстытӕ иууылдӕр. Ӕмӕ йӕ текст ма сахуыр кӕна, йӕ, мӕнӕ Валера куыд загъта, афтӕ сахат раздӕр спектакльмӕ ма ӕрбацӕуа, афтӕ никуы уыдис. Уӕдӕ йӕ бинонты хсӕн дӕр ӕцӕгӕйдӕр тынг ӕххуыс кодтой мын Валодя дӕр, стӕй Бертӕ дӕр. Ӕртӕ сывӕллоны ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр иумӕ цардыстӕм. Мӕ зын уыдис, фӕлӕ уыдоны ӕххуысӕй тынг дзӕбӕх бахъомыл сты. Валодя ӕнхъӕлмӕ-иу кастис. Мӕнӕ гыццыл куы фестырдӕр уаиккой, лӕппутӕ фаззӕттӕ уыдысты. Ӕмӕ гыццыл куы фестырдӕр уаиккой, цӕмӕй сӕм гуыбыр кӕнын ма хъӕуа, фӕлӕ мӕ къухтӕ сӕм уӕд семӕ тезгъо кӕнин, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр къамтӕ дӕр нӕм бирӕ баззадис, семӕ куыд тезгъо кодта сӕ дыууӕйӕн сӕ къухтыл хӕцгӕйӕ, ахӕм тынг хорз цӕстӕнгас дардта сывӕллӕттӕм дӕр, уӕдӕ мӕнмӕ дӕр. Кӕд хистӕр уыди, дзӕвгар хистӕр, мӕ фыдӕй дӕр хистӕр, уӕддӕр йӕ цӕстӕнгас, стӕй цардмӕ йӕ ахаст тынг уырыссагау зӕгъон, уырыссагау нӕ, фӕлӕ демократон, тынг, тынг нырыккон цӕстӕнгас ын уыдис. Ӕмӕ цы Цыма йӕхи чызг дӕн. Ӕппындӕр мӕнӕн ницы чындзы митӕ домдта. Митӕ уайсадгӕ нӕ кодта? Нӕ, уайсадгӕ дӕр нӕ. Ӕртыккаг бон мӕ йӕ фарсмӕ ӕрбадын кодта ӕмӕ баныхас кодтам, иумӕ чай дӕр кӕй цымдзыстӕм, кӕрӕдзимӕ дӕр кӕй дзурдзыстӕм. Ӕмӕ афтӕмӕй 15 азы дӕргъы, куыд зӕгъын, тынг хорзӕй фӕцардысты, кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ. Ахсджиаг у бинонты, уӕлдайдӕр бинонты хсӕн. Стӕй ма, куыд зӕгъы, уый дӕр зӕгъинаг уыдтӕн, мӕ ферох и, тынг кусаг уыдис. Ӕппындӕр ын уӕгъд рӕстӕг бирӕ нӕ уыдис. Зӕгъӕм, театрӕй дарддӕр куыста иу цалдӕр профессионалон училищейы. Уым ын уыдис къордтӕ, хихъӕппӕрисадон къордтӕ ӕмӕ ахуыр кодта зарын дӕр, кафын дӕр. Кафын ахуыр кодта 35 аз ерынмӕ. Мӕскуыйӕ куы ссыдысты, уӕд ам дӕлӕ офицерты хӕдзары байгом кодта западный куыд у западный куыд у фӕсарӕйнаг о фӕлӕ фӕсарӕйнаг кӕфтыты къорд ӕмӕ уым офицерты устытӕ ноджыдӕр кӕй фӕндыдис офицертӕ сӕхӕдӕг дӕр, ну офицертӕ кафын зыдтой ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ сӕ бинойнӕгтӕ, стӕй горӕты цӕрджытӕй дӕр тынг бирӕ уым ахуыр кодтой ирон кӕфтытӕ нӕ, фӕлӕ фӕсарӕйнаг кӕфтытӕ. Ӕмӕ тынг хорз кастис уый адӕммӕ се ппӕтмӕ дӕр. Ахӕм хуызисты дӕр нӕхимӕ бирӕ ис. О, ӕцӕгӕй дӕр офицерты хӕдзары. Ӕмӕ Мӕскуымӕ уый тыххӕй ӕрвыстой? Мӕскуымӕ ӕрвыстой ӕмӕ уым сахуыр ис кафын дӕр, зарын дӕр, уӕдӕ зарӕггӕнӕг дӕр. Мӕнӕ ирон фӕндыримӕ лирикон зарджытӕ чи райдыдта кӕнын, уый дӕр Валодя уыди фыццаг. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, Булат дӕр ӕй арӕх фӕдзуры уыцы хабар. 35 азы, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ ӕви 40 азы Хуссар Ирыстонӕн автономи лӕвӕрдтой, ӕмӕ хиом фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны Валодя фӕндырдзӕгъдӕг та уыди Хъӕрджынты, Хъӕрджынты ӕви Хъарджиаты Эльбрус. Хиоимӕ фӕндыримӕ акодта ирон зарджытӕ. Мӕ хиодӕй фӕстӕмӕ 200 зарӕгмӕ ӕввахс азарыдис радиойы фонотекӕйы ӕфснайд чи у, ахӕмтӕ. Ӕмӕ мын уӕлдай ӕхсызгон та цы у, канд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ нӕ бинонтӕн се ппӕтӕн дӕр. Абон сӕ ӕрыгон зарӕггӕнджытӕ кӕй зарынц ӕмӕ кӕй нӕ фесӕфтысты, ӕмӕ иу хатт выходной фӕлладуадзӕн бон нӕхимӕ кухняйы уӕвгӕйӕ радиомӕ фӕхъусын, нӕхи радиомӕ. Ӕмӕ иу зарӕг Валодяйы зарӕг, йӕ фӕстӕ иннӕ зарӕг Валодяйы, ӕртыккаг сӕ иу дӕс зарӕджы фӕд-фӕдыл ӕцӕг алыхуызон зарӕггӕнджытӕ. Ӕмӕ йой дӕр ӕцӕгӕй дӕр тынг ӕхсызгон. Дзӕгъӕлы ӕвӕццӕгӕн уыдон дӕр не вӕрынц уыцы зарджытӕ. Уыйадыл хорз уаид ӕмӕ бӕргӕ здӕхӕм ӕмӕ дӕнцӕг нын ис, дӕнцӕг кӕмӕ ис ӕмӕ ахӕм адӕм дӕр нын ис, фӕлӕ ныртӕккӕ дӕр куы аиккой уыцы дӕнцӕгтӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр хорз уаид, уымӕн Валерий, ды дӕр. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, Валодя кӕй у ирон зарӕджы булӕмӕргъ. Ер Валодя цы сарӕзта ирон, зӕгъӕм, афтӕ лирикон зарджытимӕ ирон эстрадӕйы дыккаг адӕймаг ахӕм нымайы. Уый фӕстӕ дӕр уыдис зарӕггӕнджытӕ, фӕлӕ Валодя баззади историйы, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, йӕ удыхъӕд дӕр, стӕй йӕ фӕлмӕн зард, стӕй хуыздӕр композитортӕ фыстой йӕ уд зарджытӕ. Ме рӕстӕджы афтӕ загъта Товстоногов, фӕстӕмӕ раздӕхӕм Станиславскимӕ. Йӕ рабон дӕр афтӕ зӕгъын хъӕуы, фӕстӕмӕ раздӕхӕм нӕ зарджытӕм, кӕцытӕ хастой ӕндӕрхуызон хъуыды, кӕцытӕ уыдысты сыгъдӕг сӕ хъуыдыйӕ дӕр, стӕй сӕ музыкӕ чи уыди, уый дӕр нӕм ӕввахсдӕр уыди. Уымӕн сӕ фыстой профессионалон композитортӕ. Чи зоны, абон ахӕм рӕдыд ис, уымӕн ӕмӕ кӕй фӕфӕнды, уый афыссы цыдӕр мелоди, ӕмӕ кӕй фӕфӕнды, уый цыдӕр ныхӕстӕ афыссы, кӕй фӕнды, уый атъӕпп-тъӕпп кӕны ӕмӕ азары. Ӕвӕццӕгӕн, уый раст нӕу. Ер Валодя та йӕхӕдӕг профессионалон артист уыди, ирон ӕвзаг зыдта, цы у, уый, ӕмӕ ирон ныхӕстӕ никуы ауагъта йӕ зарджыты, цӕмӕй дзӕгъӕлы ратӕх-батӕх кӕной. Уый сыл хъуыды кодта. Йӕ алы зарӕгы дӕр ис мидис, ӕмӕ йӕ алы зарӕг дӕр зӕрдӕмӕ хъары. Ӕвӕццӕгӕн, Валодяйӕн зӕгъын хъӕуы стыр бузныг, ӕгайтдӕр ма ирон эстрадӕйы ахӕм фӕд ныууагъта. Йӕ абон мын фӕсӕй фӕндонмӕ куыд раздӕхтыстӕм ӕмӕ куыд сног кодтам. Афтӕ хорз уаид, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ заргӕ чи кӕны, уыдон дӕр куы раздӕхиккой Валодяйы зарджытӕм, ӕмӕ сӕ абоны хуызӕн куы азариккой, зӕгъӕм, ӕндӕр музыкалон мадзӕлттимӕ, ӕндӕрхуызон зард, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый фылдӕр пайда ӕрхӕссид нӕ ирон. зарджыты культурӕйӕн. Мӕм афтӕ кӕсы. Нӕ ныхас кӕнӕм ӕмӕ уӕддӕр сӕйрагдӕр нын уый ӕмӕ бӕрнон адӕймаг кӕй уыди, уый бамбӕрстам. Ӕмӕ уыцы бӕрнондзинад ӕмӕ хуымӕтӕг, цӕмӕй хуымӕтӕгӕй баззайай царды мидӕг, уый та ныртӕккӕ ӕрыгӕттӕн куыд ис бацамонӕн? Валерий, дӕ хуыздӕр зондзӕн Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ныртӕккӕ Пашайы фӕндон чи хъазы, мах уыйбӕрц фӕдзырдтам ӕртӕ мӕй дӕргъы, нӕ? Уыцы спектакль тыххӕй, куыд райгуырди, чи дзы хъазыди, цӕмӕй хъазыдысты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр сын, о, афтӕ дӕр сын дзурын, царды мидӕг дзурын хъӕуы. Стӕй дзурынӕй дӕр, ну, цы мӕ фӕндыди Баллаты Валодяйы тыххӕй ма зӕгъын, тӕккӕ мӕ хъуыды дарддӕр ахӕццӕ кӕндзынӕн. Ирон ныхас афтӕ, кад домгӕ нӕу. Ер Валодя хаудта уыдонмӕ. Мӕ мах фылдӕр кад кодтам. Ахӕм адӕймаг уыди Саламты Къола. Уымӕ дзы ранымайӕн ис. Уымӕн ӕмӕ дын никуы, никуы йӕхи куыд дардта, ӕмӕ махимӕ куыд ныхас кодта, ӕмӕ йӕм цы гъдау уыди, сӕйрагдӕр ӕвӕццӕгӕн уыди махӕн скъола. Ерман ацы фӕсивӕдмӕ дӕр уый тыххӕй зӕгъын. Мах нӕхи куыд дарӕм, уый сӕйрагдӕр у, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвзӕр дзыхӕй сӕм куы нӕ дзурай, ӕфхӕргӕ сӕ куы нӕ кӕнай, куы йын бацамонай йе рӕдыд рӕвдыдӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕй хуыздӕр банкъардзӕни. Стӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, ролтӕ сын дӕттын хъӕуы, спектакльтӕ хъуамӕ рӕзой. Ӕнӕ спектакльтӕй артист никуы ма сырӕзти. Йӕ бон у сахуыр кӕнын ӕппӕт системӕ Станиславскийӕн, фӕлӕ сценӕмӕ куы рацӕуа, уӕд уыдзӕни ӕдых. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕд нын ахӕм хистӕртӕ уыди, ӕмӕ сӕ кӕд зыдтам, ӕмӕ сӕ кӕд хъуыды кӕнӕм, уӕд уыцы фарн раттын хъӕуы мах та мӕнӕ нӕ курдиатджын кӕстӕртӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уый раст уыдзӕн. Сослан, ды разы уыдзынӕ нӕ уыцы ныхӕстимӕ ӕмӕ... Разы дӕн. Уӕдӕ ма ма сразы у. Ролтӕ мын нал ратдзысты. Ӕмӕ ир мӕнӕ ӕрыгӕттӕ куы фӕныхас кӕнут, ӕмбарын ӕй фылдӕр ӕрыгӕттӕ театры дӕр бынтон ӕндӕр хуызӕн адӕймаг адӕм сты сӕфты хонын. Фӕлӕ уӕддӕр хистӕрты кой уӕм вӕййы, зӕгъӕм, мӕнӕ мӕн та фӕндид уыцы сурӕт саразын, зӕгъгӕ. Вӕййы. Алкӕмӕн дӕр ис ахӕм хистӕр, кӕмӕ кӕсы, кӕмӕй ахуыр кӕны, кӕй фӕзмӕны. Мӕнӕн дӕр ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ дзурдзынӕн чи у, фӕлӕ... Мӕ кой та ма ракӕн. Фӕлӕ махӕн хистӕртӕ куыд кад кӕнынц, мах дӕр цас нӕ бон уыйас кад кӕнӕм. Ӕмӕ Сослан дӕумӕ афтӕ никуы уыди, ӕмӕ мӕнӕ мӕнӕ уырыссагау звездные болезни кӕй хоныс, зӕгъгӕ, нӕ бирӕтӕ тӕккӕ куы арынчын вӕййынц уыцы низӕй. Дӕумӕ искуы афтӕ тӕрсын. Тӕрсын. Мӕмӕ гӕсгӕ нӕма нӕй, фӕлӕ тӕрсын. Ӕмӕ уый хорз у, тӕрсгӕ кӕй кӕны, уый. Стӕ ма мӕнӕ хер бӕрнондзинад кӕстӕртӕн куыд ис бацамонӕн, зӕгъгӕ, никуыд, ӕвӕццӕгӕн. Кӕстӕр цы хистӕрмӕ кӕсы, уый фӕзмыны. Фыццагдӕр йӕ бинонты хсӕн, стӕй уӕд уый фӕстӕ йӕ куысты бынаты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ алы хистӕр дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы ппӕты фыццаг йӕхӕдӕг цӕмӕй бӕрнон уа, цӕмӕй йӕхицӕй дома, ӕмӕ уӕд йӕ фӕстӕ цы кӕстӕртӕ цӕуынц, уыдон дӕр фӕзмдзысты. Ӕндӕр сын сахуыр кӕнӕн ницы хуызы и. Ӕрмӕстдӕр дӕхӕдӕг, дӕхӕдӕг куыд уай, хеуымӕ гӕсгӕ. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбадзыстут, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, цымыди, нӕ ныхас уыд цымыдисаг нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр. Ӕмӕ иу хатт ма уын стыр бузныг ӕмӕ ӕнӕнизмӕ нӕ ма стут. Бузныг сымах. Стыр бузныг. Володя ӕрцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрӕм не ппӕт дӕр. Бузныг. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, махӕн дӕр нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Ӕнӕнизмӕ арфӕгонд ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.